Ҫӗнӗ Шупашкар хули экономикӑна аталантармалли ятарлӑ вырӑн пулса тӑма пултарӗ. Инвесторсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме хатӗр. Хулан малашнехи аталанӑвне ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ, инвестици хывакансемпе ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫулсерен аталанса та ӳссе пыракан хула. Унта 100 000 ытла ҫын пурӑнать. Кунта инфратытӑм та аталаннӑ. Ҫавна май инвесторсене кунта хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме те меллӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗрлӗ инвестици проекчӗсене хӑвӑрт аталантарасси тӗпре. Кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ проектпа пурнӑҫа кӗртни халӑхӑн пурнӑҫ шайне те ырӑ витӗм кӳрӗ. Ҫӗнӗ производствӑсене хута яни халӑха ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе те тивӗҫтерме май парӗ, палӑртрӗҫ ларура. Шӑпах тӗлпулура пилӗк инвесторпа килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Малашне Ҫӗнӗ Шупашкарта полилактит хутӑшне, кальци гипохлоридне, макарон, ҫӑкӑр, ытти пылак ҫимӗҫ туса илӗҫ. Ҫавӑн пекех аш-какай комбиначӗ тума та палӑртнӑ. Инвесторсем хӑйсен ӗҫне виҫӗ ҫул хушшинче тухӑҫлӑ йӗркелес тӗллевлӗ.